tele, le fionga le ki a kono, le fionga ki a Taito, Toeaso, Lauama. Kalai e kua, wa nei me tue tū mareola, o le wha tua mai a kiau, e o lau i nauki, ai rola la mai. O tangata, o la uma o e wha tua mai a kiau, e le o ki lau, e o i le whaama. Ki o tātu tā, more nāta. E whaamavau, lapa lo ni inga mai ana tanga e o lapa le ngata. E o lapa e o mātu ora, o la le whai salamu, o mea malamu ai whai marama. E a matana mai watu i lau a whio e li inga malamu. O mātu ka pui o lo manu nei. Masei whau whai mai, e sāo mātu tamaki. I a rokaro mātu tua. Papa ia, whāwina, ma vai ka tawina i mātou. I e toto pa ia o ke riso Iesu. O leo i mākalawai, o mātou whātau haa i ati a iu. Mātou mo mia lau stoso ai. Mātou mo mia o hana pa mākampai. As we pray, Lord God, we invite the Holy Spirit to come and dwell in this place. Comfort us, Lord, so that we shall glorify your name. You know what we do? Because you are our living, true God. O mātou taule le i o no wata i e tu, o mātou taule wai. Amen. Tātou tete, tātai tātou tātou.
tua paya tu paya la paya kan maju ke kantor iyo maju ai siwa ya tu sa ya ta kita kedua yang ini il papa ala rito papa foi sina de matai anti ya itu bai povo ya balai maju samai ada itu kawan saya papa foi disunggal papa lain yang tak maju mati sudah tak kalau ia sekali bây giờ tôi là mà chúng ta trả lời phải mà chúng đi trả mua mà chúng ta trả lời bán chúng ta phải là ya là cái trả lời phải hiểu gì mà chúng ta có ở đây có những cái trả lời mày nên cái giờ tôi đã làm gì ngồi đây tôi phải mà chúng ta suy nghĩ cả tôi phải mà chúng ta mà ngồi vào cái này trả Oleh Pak Iyo, Taito, Ayala, Ulama, yang Jom, yang Taito, Toeaso, dan di Lauama. Dia dah baik-baik, kalau Jom masyarakat kita, lebih baik, masyarakat desa, dari orang maju dan kena. Lalu suka, Jom masyarakat. Tại cái này là một cả Sua portama mulher não pai. Le tua oio le whamau. Le tua o le angalele. Le tua o le whai mea sili. O le tua o le amatanga. Ia o hai le ngatanga. O le tua o le alufa tunoa. Le tua e lo mātou tamai. Mātou wofoi nātu lo mātou tamai. Ne o mātou vangavanga ia le lao ai le tua. Mā le mātou taulanga i le nei taia. Sira fia mea uma le tua. Sira fia le maweaun. Mātou iai le malai vale. Whātari si o mātou tama. Le tua whātai mo a wala. Hei e tāpena ina. Mo le nei. Mo e poi. Whātai le whānau. Sunga le whāwhia ngainga. Ia tāpita ma le whatua. Ia sa uitua ma le whānau a Taito. Mātou vaia. Se winga ese le whawhea. Laula we le whāna. Ai se a tālo whai. Toso mai. Lona waa. Le tu. Mātou te whawhetai a wala wa umana e tāpena. E ala mai le whāna. E newa mātou wheloa ai fia fia. E ui lava mātou wheloa i le loi mātou maringi. Malau wala au pa ia hi a Taito. Ia le atua mātou te re roto vai vai. O loi mata o le alofa. Le atua whātai tene lo wanga le le. Te ina mai le mātou whōlanga. O mai le nei tai au. Tu mawalunga pēle au inga le masina. I le paia o loa inga ngalua. Ma le nei no, nātou uma i tutono le nei maru maru. Si o mātou pāti patia le atua. Si o mātou mori mawina no wanga le lei.
A o te mi a sa api mai taito, te mi a soifua mai, si o mātou tamai. Mātou mō fo i tala le nuu le atua. O se tangata e whai me le lei, o se tangata e whai nuu le lei. E nau a taito, le atua mātou whaatai. Me uma, ta leni sa e ave a taito a soifua mai. Le atua whaatai. Whaatai lau whaata leni a te ia. Mātou ta talo mātou ta mai. Whaatai lau taulang. Demi au soifua mai lo mātou ta mai. O ana taulanga le atua. E fōia ia le viinga, o tangata e whai merele. Ai mātou te tatano i lau pio le atua. Le nei tae au, o le mātou sauninga whale a inga. Se o mātou toi mati a le atua. Taimi au soifua mai lo mātou ta mai. Na le mātou te whawhetai ai oe le atua. Mea silisili wa e tāpena ina mo i mātou o lau whanau. Ia mātou tatano le atua. E tonu al tangata i langona ma manatu. Ai are langona le atua o soifua mai taito. Wha ngalo si o mātou tama. Wha ngalo le nei wha la potpotonga umai tonu le malu le atua ro mātou tama. La lena e awina mai lawa ro walu pelo Yesu Keriso. Maliwa ma wha la wa au. Ia le whanu se tasi e whātou tua e lau pio. Ia mātou te tano le atua, mātou momoonga, mātou mana onga i le nei aso, a mata inga o sauninga se o mātou tamai. A pio mai roa ngangpa ia le atua, tauto o lua mai mātou. O a uma mātou sa a pio finga i le nitai au, o pese, o tala le atua, o mori mau. Le atua whaalau tene lau pio mea uma. Whamanuia mai oe le atua le mātou mau, tanga i le amatanga. A mata oe whahau e oe lea li ia. Fo i e perevi inga i lau piu. Whaamanuia mai oe lea tua i lunga ia i mātou. I le sua forta mā, mare alo, mare angango pa ia. Amen.
tua i te tua. Ia whātua mai koki a te. E tere mea no poai o maota o tama. Na peta mai o i Yesu i rana la i Yesu pa mo. Ma mai o tātou lima kau koe wha. Ia e whātua. A wai whātua. E rana nā me tāna. Tātou mai mai. Ai whātua wina e tua o mātua. Ia tātou tātou. Nei tua. Ia. Ua ia e nei mātua. Ua a tuku mai. Tāna kusa lewa mātua ka mātua ka mai. E whio mai kua e haka e. A tui. E whoi. E mātua ki nā. Tāna tātono. Tāna mātua. No Lauama moi. E a sai. E o sina. E mō ma. O wā. E a so ma. E te. O ma. O reusu. E whio. E teiko. E a. E ki. E lo whai. Momoa o moli atu le nganga le whaftai, tai le sunga tai tai mo le manoa. Ai, se iusu asi pese la ititi leo te fia usu. E le leile tua. E le leile tua, e le leile tua, e le leile tua, e alofa oia, ua mangaloa ua sala, ua mangaloa ua sala, ua mangaloa ua sala, e alofa oia. God is so good. God is so good. God is so good. Is so good to me. He took my sin. He took my sin. He took my sin. Is so good to me. Viele tua. Whaftai le lofa o le atua. O tātou maua se nei mawhitanga fia. I le nei Toeaso. O tātou mafuta. I le walau pa ia le atua. I le tamā. I le Toeaso. Ia Taito. Toeaso. Taulini. Ai o tele i whaia se whamatala. Masalo e tele atu lo do tila fia. Wal tangata sa mafuta, ma soifua, ma ola i te tono babau. O Taito e matua i atia. Ho o tele titi. E matua Taito i atia. O le mafutanga ma oma. Ma le tamaya, po le uso le an Taito. O se mafutanga mafana. O tele i loa pena fasia o nei tangata tu lo ale pa ia ma malu ma sang talo ma to ma futa i sono ma to ai ele ai ela ngona ile nganga o le fia ma le fafstai ele ngalo le ma sang ma le uso nei tu lo le sua fasaito ele ngalo le ma sang mai lava ile
Maso tupu mai tono sia maso ai. Ia le silfia uma sa tono. Silfia uma alo sa sto fio anga nei. O stangata e anga malu. O stangata le foi se mea ai se me fina ngalo ia taito e fai mana o fai. O stangata o le ngata e fale. Nato silfia. Ngata o le ngata e fai ni fai e tai. Fai e tai o walta singo ai. O walta singo ai. E le ma fai lao na ngalo il mafofau. Le ma fai na ngalo il mafofau. Mato so fu mai ai mato ai ngai. I babau nei. O tangasa le tau sia mato ai ngai. Yo na fai ngata i fale. Tu silfia. E la ngona ile nga fia mal fa. Sai tonu ma fofau. E leo se aso fa no. O le aso fia o taito. Paftai le lofo le li u au ya taito. Ai tu ua i mato to tele. Tu ua i mato to tele o na alo. Mana i mato fa na. O lo mato no lofo sonu bone. Di ia le tua. Pe ano tong fai atu. O tele la titi la mol mau. O tele lo to silfia. O no lo winga la famtalan. O taito na so fu i tonu mau. Le ai am se chamea. Banganal taimina lo to tuila e wat kuna tuila o. Papea o tu e America. Ya, ona to silfia. A lo so fuanga a to taito. O babau nei. Le mamoli atu ai fafitai le atua le o to a mai na tino maliu i lona ainga i babau nei me sa fa na nau i lona finanga ina ia fo i mai lona fia lava nei ai fo i mai babau le fa so no lona fa mamo suna uma e peona talo mai ai i le fa nau vai atu sunga le fa ainga ma pa ia ma o lunga o le maso ai ne ba nei o le to mo fai fa tanu me o mai fai ia vi ia ia tua ai le maso fo ile vi inga ile tua tu mau ia te ia le fa manu ma le fa ne sanga nei maso o mai o ile fa ba se mo mau pu le ma le nga fa lo fa sai ile sunga fe nga tu sunga fa fe nga tu lo mo la no bi ia ne tua manui tele tapo inga ile nei taia fa sai God is good all the time. Yeah, my name is Moilia. I'm the daughter of
Reverend Tabitha and Sole Tuatolo. On behalf of my siblings who could not be here today, I would like to honor our grandfather. A verse that reminds us of him is Psalms 92, verse 14. They will still bear fruit in old age. They will stay fresh and green. Grandpa, your wisdom, strength, and love continue to bless our family. And we are grateful for the example you have set for all of us. He taught us the value of family, hard work, and love. With this old man, to be honest, I was not close to this one. E sea o fialu falingiu I longa falelai o kukuila. O ngā oliko inga, o le sawa ia. Ko strict, he's so strict with how you dress, how you do your hair, how you look. O le selenga, pe sele foi fufu maka kuloma malu le kua. Okay, wait. He will not okay us, but he will okay my mom. Se mafkanga kalua ngai sa mako mafuka ma shop grandpa. Sa mo kala ya umai la shop grandpa ya. Sa mako ngofo. Ya sa va ai ringa for shop grandpa. Ya olo grandpa. If I mai si ele lo ele se kanga ika. But I'm telling you, e longo fia ko inga ika, ele kaukala. Ele kaukala. E kele a kemi sa o walu e whanga wenga. Pe o ke alu whanga wenga, o ke alu le kakanua ma shok kinga, whai la mea whai whakasi la kanua. Au ke maangawa mai, ia ulei foi se, ule kanua, o mu mako whale. Ia siri pole a, ia whamai kinga ia, o ika foi ia whasa ku mele whamai fo mai ma lea. Ia one night, sa ulunga lo poku, my oldest son came to me. He would say, Mom, mai pa ke laku. Ya, sau lola ia. Whape sau e whailanga kui moe. Ya, sau ala ia, ya, sau kai o ka whumai kai ka ingi lunga lau ai. Ya, sa maolo ngofu lunga lau ai. O whamai shop grandpa. Ya, kanua mea shop grandpa ya, whakua mea shop grandpa ya. O ngā, I'm staying with my parents. My oldest siblings, ya, whaiala ko ia whale. Ya waula pe whamakua i o makua I. Ya sa whakua mea grandpa ya. Whamai le ngaluenga si o makua. Mai ka kua ngā o makua, whanunga o makua. Ya, e alu a, o whea me ke alu ai. I ku o makua lunga o fōlinga. Mele whailo, kala si o grandpa. Whawhakai lava pa mo whakuanga ki mainga fo I a ke au. Ai me se siom ia mako uma o siblings. Today we gather to celebrate the life of my grandpa, a man who loves wisdom, strength, and faith has been a blessing to our family. Pa, thank you for the values you taught us, the memories you gave us, and the example you set for a generation to follow. Though not all of your grandkids could not be here today, we all carry you in our hearts and send our love and gratitude. We are proud to call you our grandpa and grateful for the life you have lived and the legacy you continue to leave behind. Alofa ele mawai mo oe le tamat pele Taito Toeaso ia langi mama lau malanga. Can y'all shout praise the Lord?
Praise the Lord. I cannot hear you. Praise the Lord. There you go. We'll try again later. But good morning, everyone. First and foremost, I would like to give all the glory, honor, and praise to our Lord and Savior, Jesus Christ. We thank God for His grace, His mercy, and His faithfulness through every season of life. Even in this moment of sorrow, we trust in His promises, His love, and hope we have in Him. Amen? So forgive me, I'm nervous right now. For those of you who may not know me, I'm one of Ba's granddaughter, Selena Hasanormawi Utolo Moivao. And I just wanted to share a short memory and a few words from my heart. Beonga molimau eleu somakua, on mako grandpa, o le complain ia, I mako sky li fai. Okay, molimau inga, honestly, whapea o la miu a lesi o mako kama makua. A lenga o sau I wawal ko sangalanga kia, o iwa waulenga maka koe o kenga koe inga. Leo ke lo ile mo mai leo kenga koe inga mako le la ve malo kinga. E fai fale mako ulu. O mako fufu maka se kulo. A mesengi o fuwai masai sai se kulo mamalu. Koe inga o ke li saule kau sangalanga ki alfi poi ponga mako songa fi melo kinga. Awangi wangi o fai masai sai kua vavau. Ia kala whinga mako grandpa nga whai mei a au. Pa, ai ko ke lon me mari ko inga le onga ia piko sili anga vali langa ulu manga fufu maka le complain mako kinga ia mako. Ese ia fiau leo le ko inga le complain ia mako. But anyway, Pa, I love you so much. O inga mari le ko inga. Ese complain ia mako asilo musa ia anga ia. Le fiau le lazy sit. Ia le o la so ko ngo foi mai e o vai a ko inga fa ko wai alu le falia lo ulu. But it's okay, Pa, le au le lei oe ko au le lei oe. Today is hard for all of us. Losing someone we love so deeply leaves a pain that words can't fully explain. But through my own journey with the Lord, I've learned that grieving is okay, but we cannot allow grief to consume us all or pull us away from God. Instead, we lean on Him even more during times like this. So to my family, I want to encourage all of us to keep our eyes on the Lord no matter what. Hold on to your faith, stay close to one another, continue praying for each other, because even though we are hurting right now, God is still faithful, still loving, and still carrying us through this season. Ba, we love you so much, and we will miss you deeply. And we thank God for the memories we were blessed to share with you. Sofa Yesu, Amen. Greetings and talofa, everyone. My name is Marnolia Marmanaselia Tavitatolo. My parents are Soleitua and Tavitatolo. Before I go on, I first want to give all the glory and thanksgiving to our Lord God Almighty for giving me the strength to stand before all of you today, and especially for gathering each and every one of us here safely. I already did my mulimau in America, so I'm just gonna redo that here. But if I'm gonna be very honest, my grandpa is the reason why I know my Bible verses today. Back when we lived in American Samoa and we would go kongai at Pa and Ma's house, after kongai, me and Toeaso would try to escape and go play outside with the kids, but oke ama ue mai kokongu e whain maa onga. E kur ko inga whai koa ma whapea mai. Ia o ngai ngala e loa e maa umkoea, so it's time to come do Bible study. Ia o la sange whain mako Bible study, a mai ko inga ia Bible verses e ao, ia o le siasa ia o mai maa ua moa. Ia, for that reason, fefe yo awe alu whale ko inga malangkua. O ke le fia e alu whale ko inga malangkua. Langa ere maua lo kauloko. Ia oke lo fo ia ulu mo everybody.
But my grandpa, he loved music, and so do I, and that is something we have in common, and I love that so much. My family gets so annoyed because they know olo grandpa fifia yung ay o pese fo. If I bring to everybody and anyone that he can, and everybody tried to escape, which gets my mom so mad because even when we were in the hospital this one time, me and my mom, wakar ko lukaya, alo mo kinga. Ala mai lon ko inga lo ke ala lam ke muse moe ke iwa nin mai ko inga se mea ala moe lo kinga moe a ko ma ya ala mai ko inga fa pe mai ko inga ke le moe a fa le ai le fa ko me onga. That's my excuse because elolo ko inga ala u for his fit house ika lo la ia o ke lo kinga fa pe le ai ya se winga ke sa fa ma inga lo sa moe ya ala mai ko inga fa pe mai ko inga ya malongi ya ngai le nyo me fai a wa mereka pese le ai la wala wa fa longo melok kinga le mo e kinga le fa mai ala melok kinga fa pe se ko inga wa nga pese wo lebar po ya de ke ar ko inga a ma pese ya me and my grandpa we were close, but we got so much closer when he moved to our house. I loved my grandpa so much. I'm my grandpa's assistant nurse. Olo enti moema enti mile. That's the main nurses. Ay apisilo enti moema enti mile. Yep, that's my time. Kuir kayao, afiafi, matpo. E umang fai ma kui. Pe fafanga fai ko inga. Pe fai pole ha lavar me fai fa pe mar ko inga pe amunga fai. Malongi. Because of those blessings he has bestowed upon me and my life. Graduated high school and college. Got my diploma and my AA degree. And it's not because of me, but I thank God and I thank him for the blessings he has bestowed upon me. His prayers, amen. This man on makol fafom on makol fale. Fape mer so sei sila fape mer ko inga ye fa manguia le ko ya ke oe. Pa, I thank you for your blessings. Fa tailo titi faitama, fa tailo faiva fa tama. Wa talo mau fa fautuanga le wa ai matul fa now. Pa le ngalo le alofa e fa vavau le alofa. O alofa na, o alofa nei, o alofa e mate mo mo nei. I love you so much, and me and my sisters are going to sing a song to end off our testimony. Yeah. Whoa, oh my lay to la. If ma vai ma fa to fa fetai mo me uma elengalo oetama whoa oh my lay to love.
O te mua e whaata lofa i le fio I fo le anganga pa ia. Lo ua nganga e whanua tui le ali. O mea o mawhoi o tonu ia tea. Ia wha manui lona suafa pa ia. Ua malama e le lama o na ave whelanu lanua e. A o lo fia le sau o le tae au. I le sasala o moso oi malanga ali. Ua whapena le nei tae au fau. I le sasala o le alofa o le atua. I lo tau soifua ma so mātou wola vai vai. E whata alofa atu ai. I lau sunga li taitai. Whata alofa I sunga I whawhiangainga. Whata alofa I le paia ma le mamalu ua au fia. Whata alofa I nai o mātou a inga. Le awhionga I atau ili. Le tina I amatangi. Whalitua. Whata alofa I le paia ma le mamalu o le kalesia I vavau nei. Hei maise o le loa loa ua mawhai o na Taito a wai whatasi. I le sauninga wha le a inga o si o mātou tamaa. O sina moli mau pupu I le mawhutanga ma le tamaa. O lo uingoa o telesia vai to e lau, Toeaso au vai. O au o le ulu matua. A le tamaa lea. O si au to lua, ma si au whanau e to a wha. E to a tolu, o lo ua au. E to a siele I taunu mai. Maha o lea. Lea talii, ia Cliff au vai. O le ulu matua lea o grandchildren. A le tamaa lea. O le mawhutanga ma le tamaa. Ma te le mawhuta. Ma le tamaa lea. Ma I lo la I titi. Na o tupua e o mātua. Ia tau ili matua ia lunga. I le awha iwa se lau walu sifu malwha. Na tu ua ele mātua mawhutanga e o malanga I New Zealand. Na o walu ele ia se mawhutanga ma le tamaa. Sa o le iloa fōi o so tamaa. O ni o mātua ia. Ai peitai. Ina ua wha matala tala mai e si o tina I atu ai alunga. O mātua moi. I le se fulu ono, le se fulu fitu e tau sanga na mātua I wheiloa I ai malitamalea. O ina ua maadiliwa o mātua I tau I ili matua I alunga. O ina toi a mata ele mawhitanga malitamalea. O se mawhutanga e mawhana. O se mawhutanga e se le whangalonga tā. Wa o iloa o a ole ulu matua le tamalea. O inasa o langona ai le mawhana le mawhutanga. Iai taimi e vili atu ai ma wha matala atu I ate au. Sa o wila langona ai o lo tamaa mo I le nei. E tasi ale me o te moli mawina I le tamalea o le alofa. O le alofa o le nei tamaa. O le awa o langona ai. Pa o apinua. O a o le ulu matua. Tele o taimi. E vili atu ai, whasoa I hati awa o Amerika Samoa, e lei malanga I Amerika. O mea o mai mawhati ai e vili atu. Whaamatala atu, pei o au, e mapu atu I ai. I risi o ana whanau pe a whaalongu tā. O le tamalea,
tasi ale mea ua umisia ai. Tai mi uma o te malanga mai ai Samoa nei. E le misi lava se tupe au mai. E lafo mai. Malana upu ia te au. Aua ne ilo ai isi o uso. O iyo te ilo ai le whaitama lea. Whaitama whapito le ni te maa. E o fo ia o i niusila avili atu o te leo malosi. E fesili mai ai se aua e le alo e sa i fo. Na o whaile iai. E le ai sau tupe tongi e lo pasese. O le si aso tai au po ai vili atu. Alo e tale le tupe tongi lo pasese alo so e se fo. O i o te langona ai. Ia lo famoni o lo tamai a te au. E o i lau whanau, e o i lau tōlua. E la fo tupe atu i ai. O na o le alofa whaamatua, o le alofa moni. O le mea lea. O te whātu ese e te osi o te mā. Na mātala nua le isi aso. O whaina i ai, Dad. Whaamole mole. Ai le mawhai o na o tausi o i o le mai mamau le mea o te nofu ai. E le ai fo ini au tupe. Ua o e sila fia. Ma e whapea mai ate au. A hone o toi a watu se tupe. E le anga le tupe New Zealand i Amerika. Na o whaila iai. O te le tausi o i o lima. E le tausi o fo i o ini au tupe o te a watu. Ha o lau tau singa ia te oe. Na o lau talo i le atua. Ia wha umi lau soifua. Umi ai se tatou mafutanga. Ai pangalea. Wa e sola. Dad, wha mangalo a pea whai sa o le tau sia oe. Ia o lima. Sa o le tau sia oe se tamau a inga fo ai mai le atua e. Ia o lima. Ia e fo mangalo mai atea. Malau a inga. O le mo ongo mātou loto. Te mā. Ia manuia la malanga. Ia maua so no fuanga le langi. O le mea o loto sini o iai. Le toa tele oe. I mātou nei o lo tau mawhai atu. Ai, ua whae ua tula o moni mau whawhitai mo la ua wanoa. Ia, talo whala, wale ia male malu le ekale sia nei. Wha talo whātu ilo songa taitai. Ia, wha talo whātu fo ile. Au whainga luenga pa ia le atua. Ia, ai me se ua maa inga lo ma whai ona tātou whātasi. Ka wale family service, tas yo matou grandpa. Ia, boa, umana moli mau atu. Sio mato tina i le moli mauleo umaona o saunia. Ai, Paula vani. Me ole hafia moli mau, oi. Ole hafia whaia o se mato whaftai. Whamalulu atu le sofa Samoa. Ai, ole atam whaia atu. Le whawhtai mua. Whia whawhtai atu nei o mato ainga. Au ainga i Amerika Samoa. Whapea whai Amerika. Nei uso matuanga nes o tina. Whawhtai mo tau tawsinga i a grandpa. E ui la vele i eis matuanga. Po se mato tau singa na oisi le ato ina. Ma tau te whawhtai atu. O le whawhtai. Muli. Whia whawhtai atu. Si o mato grandpa. Whawhtai mo whamanuianga grandpa.
e lenga ta ia te au masio tama. Ai o nei o tuangane malato whanau. Ai, o le awhai o le matou mali mau. I se pese, whawtei lava mo le matou awanoa. Ia o toi mau aso o awanoa. O le awhai o le mātou moni mau. I le pese na tūsia i si o mātou tamā. O le pese le nei, sa ia tūsia mātou te awalofa i si o mātou tina ua mua mua atu. Ai peitai ua mātou toe au maia. Mātou suia nisi o upu, suia fo nisi o fai, ma ave ese nisi o fai upu. O le a mātou tama fai atu iai. Taito, Toeaso nai moa moa o lo ingoa o le ao te uina e whamanatu ia taita le mafutanga fia fia la ola ola uatatala
te. Tai mo le avanoa. Ele leile atua. I tai mi uma. Leile atua ya tātou lana whanau. E mua mua ono whātalo whaatu. Lea wa vea matai o sauninga le nei tū la awa uli. Ai mai se sunga I whawhia ngai ngā maulatua whale tua. Whātalo whaatu, talo whaatu. I a inga, wau mapaanga. Mwhai on tātou whenua I lalo I fole nei manu, whawhitai. O le aso le nei. O le aso na whai le li I tātou te oli oli. Ma tātou fia iai. O le aso fo le nei, e le o se aso whanoa noa. O le tātou waso fia, whaatasi ma le tātou tamā. O au o mile, Lauama mo e vau. O au e longa whaal whangau e to ina lea. O le a mata atula o moli mau. E whaapupua sa o moli mau. Awa o ke mangu ni kako kaini. O la o moli mau la se o tama. Fato o latua I lava I Amerika. Mato o loa I whaunga le kama a le se o so le o moe. Mako o loa le paka. O le koi inga lea, o le mimika ia o me fai le paka. Le kaimi whako au lakua le paka, ngō ka amilo ma le fua Samoa. Ngō ka amilo ma le fua Samoa I le paka lea I whaunga kama le uso le moe. Ke wa aia ku se o kama, o le sangi fia ia o me ia fai. Inga ua wala au mai la le kama le uso le o moe, wa waku I kongo le malai. Ia ua ku lo kama, pe wa ese anga ia, pe wa ese nga ia. O nga ole mimika ia kia ngomua mua ma le fua I luma. Ai muli aku la kou le ia, vanga ia. Lai moli mau vanga ia. La kula whakaamilo kongo le malai, pe nga oa. Nga oa ua le fua Samoa, lo ke fia lua I maa. Ke leo ka ngaka aku ngu ese. Ia malesi mea e mimika ko inga ia kia. Ole o kinga o longa ulu. O wa e o kia le ulo se o kama. Lai mo le mau wa vanga ia. Avili akia kia mile wa mai oe. Fa mai mai foi. Lo ka ulu le fia oki. Fakta se yo kaya o le fa mai mai. Ia alko inga. E alu alanga ia pe a fa pe o lai mai ia. E alu fale oki ulu la lea. Ai ke wa ko sau ko vili mai. Mai mile le kaulo lo ko le o kinga o lo ulu. Ile fale o kiulu lea. Ia, ka so la ku kaya ko ke. Mala ola kunga olai au lele ia se ka mai lo kinga lo ngau. Ai manga o al ko inga e ko e tangwa ko e fa ke ia nga fa au lele kele nga ia. Me ala le nga wa fa ngalo ia kia se ka mata. Le la usau ngai va e fa ia la fale o kiulu. Le menga nga manga o ye o kia ia lo. Ya lo ulu. Ya ta fa fekai mo mea umanga e fai mo au. Kai mi ngau lai tiki ai makua fai mako a lo ai nga fa fekai ke le lava tai lo kau singa wa mea uma fai mo wa. Ya ta la mo moli mai lo fa anga se fa nau mo le kau mai. La mo moli mai lo fa anga fa la nginga cho o fa a fano mahedi ai mai se lau pele o ele noa mili. Mo e vau, mo oe ta, ia, o sa mo le mau pupu le ngai. A le la fa umba kula o mo le mau, ila o pese se o kama.
Ia amen. Abe sau tau langa pati e vi ia ile tua le nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. God is awesome. Amen. Hallelujah. Ia o te tu lai malo fa alo alo. O te tau tala fo I malo fa I te. A wai pa ia le atua lea. Tātou te au au na iai. Amen. Hallelujah. E sen mana ia le pese o sista le atua au mātu. A o le sifi o le whalonga kāre ko ina. Ia amen. Hallelujah. E whaasanga e o mata I maunga e o maiai lo o fesoa soani. O lo o fesoa soani maiai e o valea. O le na whaia le langi a atua ma le lalolangi. Amen. Ia taru ai. Ia o le a whaisa o mori mau e winga te mafitanga matama. A mata atulai nei vavau. O nei mea la tamai elo ni mea mamau. A wa o le tele I o mea wa tuana I atu. A o matou la iti ise matou tama. Na matou a o matou wola nei vavau. Ia o se olanga whaingata. O se olanga polonga. Ai o te whawhitai le atua. Wa ave se atu matou ma vavau. Te o matou nofo nisi tama vavau. Ai whawhitai ai le atua iana whaamanuianga. O wai tātou te lei loa whaamanuianga le atua. Amen. Ia, wa matou o atu I Amerika Samoa. Ia, na matou o atu. A o la iti lava na iuso mana I tuangane. Oi sabi se amata. Ia o lo wingo o au. O au o solo I luma. Taito, Toeaso. Tau ili Lauama. O le la lei o wawau a toa. Ma Amerika a toa. Ia o au o lona lua le whanau e toi ina lea. Ia o au lo au mau I Amerika. Wa tele atu tau sanga sa mātou wola I Amerika. Nei lo o pango. O se moli mau I le tama. O le tama e whaasawa. O le tama. O le mimita I o le toi ina le ilana whanau. Ai sea. O tova ai o toi I tino le au malanga le mai Amerika. E mimita I o le toi ina ilana whanau. E peye ina I winga fu I o toi ina. Pe mimita. Tulo e mimita lapo po a mai o lana whanau. Ia ai. Whapitaya o le atua. Ua mātou maua ni mātua au le lei. Mani mātua le lei. O te whawhitai taheri a te oi. Whawhitai taheri. I loa lofa ia mātou lau whanau. E toa hiva mātou o le whanau. E toa fitu teini. E toa lua tama. O se muli maula tamai a I le amatanga tausanga lena tea. Se ia o mai le tausanga nei ina ua umai malona soifua. Whaangalonga tā I o na winga. Ai se a na walona loto. Ina ia mātou manuia. Le ua mātou manuia nei. Ona o lana tausinga. Wa o se fulu tausanga talu na. Uma soifua se o mātou tina. Na uma soifua mātou tina. Na mātou wola whaatasi ma se o mātou tamai Amerika. Wa pei o ia o se tina. O lana whautua. O lana o ai. O lana apo ai ai mātou. Tasi lava le mea wa uma soifua mātou tamai. Whai mai ai mātou o lana whanau. Ia mātou whealo whani. Tehe. Mātou te whehalo whani. E a whai ea. E whamaualalo mātou loto. Whamaualalo mātou loto e leali. E le ai a se maua ai so mātou whilemu. Na o le atua soifua. Ia ave sautauranga pati e vi e le atua le nei tai au. Ina ua umal soifua se o tō lua le tausanga na te atu. Whamaila na tala I ati au.
Pa mai luma. O tinga na sa fe ngai mai ia. Lea o mawai. Ai o te whawhatai lea tua. Au mai alo loto tele. Ina wa uma soifua se o tolua. Ai fitu masina. Ai uma soifua se o tama. Na lo mai lea tua le loto tele. Awai le o le iunga lea o tatou. O lo ia ile langi ma le ola e whaavavau. Wa uma na saunia lea tua. Mo oe ma. Amene. O te whawhatai lea tua se o tama. Vai aso muli lava. Na uma ilona soifua. Pai maila na matala ia mātou. O ia i fia sau vavau. O ia i fia sau le whale o lua lua. O tala lava ia na whai mai ai o ia. Na ia whapea ia mātou. Ia o tō manuia ma o tō whanau. Whaptai lea tua wa i manuia le mātou tau singa. Ia te ila ua mātou mātua. Ma o i wa umai foi le mātou ai tālafa. Ai te whaptai lea tua se o mātou ta mā. Te leo ni mea. Le lei sa whaia se o mātou ta mā. Ina ua o mātou ne leo na soifua. O mātou to e tala noa i o na winga. E iai foi winga o toi ina e. Tau whaale e tonu foi. A wawa mātou maua mai foi tala i o na winga i aso ia. E maali e foi. I o na winga. Ai talo sia. A wane i eise se o lana whanau. E so o i o na winga ia. I o na winga ia sa whai. Amen. O le tūla, ia walawa foi lea kangi makanganga so. Ia ai o le ausu lau pese. O lau pese, o ke le ilua paki se pese. E ka ualinga so tama. Ai o lau pese, wha mawalunga ilivi inga o le atua, amen, Wa mea o matatou te whaia. Ia tātou whaia, ia wha mawalunga ilivi inga o le atua, amen. Ia ave sau taulanga pati e viele atua le nei tū la. Oi, sorry. Wa le ia le ngalo matua mana tua mai. O le mea maali ele o tama. O te le lotu ta iti tu lou. Wa o te le o tu pati. Pa mai tala le o tama le maliwa lo tina malana sau fa i luafes furu maleono ma luafes furu malefitu. Pa mai luma. O fea lava lotu tau te le lotu wai fafu. Ia tō wō mai lava i nei vavau, ia tō wō mai lava le lotu taiti. Na mātou si tai lava, a wai ai mātou ia le lotu taiti. Ai whaptai le atua na tātou mawhtanga nei tū la, whamanuia le atua le taitai, whamanuia le atua i au na pa ia le atua, whamanuia le atua i a inga si o tina, i loto whanga. Ai whasisili na o whaptai le atua, wa ufa manuia i le a inga o si o tina. Lesi mea, o le taimi wa uma ina whausia le fale. O ina o iloa i lava i lo loto. Le anganga o le toi ina i lo na a inga. Na whau le fale. E le eise se o lana whanau e nofo ai. E le manatu le toi ina i toi fo i Amerika ma le ki o le fale tu lo. Au ina matu ilo ai. Le alofa o le toi ina. I lo na tua whawhine. Malana whanau o lo o tautua ina le a inga. Whamanuia le atua ne tu la o le a whaila o pese whamagulunga ilvi inga o le atua.
Ia e mua mona tai da sunga le tai mo le vanoa. Ia me se foi sunga fa pena ngolo tai me le siu tu. Ia e singa mai mo le maule. Ia mo le mau fe ka male ai. Ia mo le mau o mo ngai ko fa fingi. O leo mai fe ka ngisi anga le pusa. Nga olonga kingo e alu le ele. A olonga e lo ko inga lau alu ko inga le lang. Me le fa malu lua ko ai. E lo ko o le pusa me nga se vai ngai mile. Ia ai. Pa ia malu ka ko a inga olo. Ka ko mafuka i ngi au uli. Ia ai. Pa wa se ka mai mo le mau ke fi mo le mau ka mai ma u mafkanga. Don ngai ka ma ka luanga ma ko ku ila o fasi a ule wa tof tu le wila. Ia e mongi ar sa wanga i le fa pe skala nga fa. Po le ale sku wa o le fale fa malama ke punga ma fa malama wa. O ka ka ma ko sa wa la ka. Ia ai pa wa me ke so o isi ka ma. E ko iva ma ko. E fiku kenge lua kama. O aula o le ke so o le isi ka ma. E ko iva ko sa fa ngau. Ia, e ongo ke inge, kolu kama. Ia, pau aleo le mori mau. Iwe, mela le, ka mai mori mau le sio kama. E le se mori mau kere pau aleo, o la mori mau ngo fia sa we fai. O le mako asa war ngaka. Ua fai alo ko lua fasia. Ia, o mori mau fai mai. O mako anga fai fe awal ko inga ya la se sila le li ho fonga wo nge Amerika yang nga ma u wa ma ko lu ma si ma fa ngau le ku aku vidia ku la wa ma ka mo e mai io e me ala ngai fa malu lu ko le malu ka kofi o le wo mai ngi mo li ma fa me o la ko nga ka fai fe awal ko inga ma ai ia o ska mai mo li ma nga le ka ko ma fa nga le ngi Ringi o uli, ai sei, fai akul mo mau ka mai ki. E kasi foi ngo mela. E uma mai se fa ngo e fai. Ai akul ko lua le lalo langa ele anga leo. E fa mo lunga le vi ngo le ngo mela ngai kasi pa uma mo mau ka mai ki. Ma le ava lava fa mo moli, ia fa tai la sunga tai tai, ai mai se sunga fa fa ngai nga. O te Fatu lou mau fata alo fatu. Sungai fa whenga inga mau to fatua. Me sino fo yal. Sungai awa ti a kono. Mau to fatua me fo no fo yal. Tina amata mama tua se yo i whana witi. Wo mai masani. Te fatu lou mau fata alo fatu. Momono whaatai ele lofa ma leanga lei o le tua mwhai o na toi. Kei ta ina mai so o toso i fua e mesi si o mātu wola. Whai o na tātu talaina whitoa nei whale talo a wāto i sauninga o ta mamatua le a fionga ia Taito. Fia tu lai fo i e tuinatu se mori mau i winga fo i maa ua mawhitanga maritama. Ia ele tuinatu i mori mau ia o lo ingoa. O ka lolo Lauama o a ole unu matua ta wanu tapu a mia. O nei to ina alofa. Se to ina e oke. Se to ina sa wa. O le alofa muti vale ia nei to ina. Te whaftai to ina nei ere ia o whatasilo na lima ia. Na le o te lo. Whaftai fo te ma. Te mori maua tui te teo tau. O tō ina le ngā le lei e lo ngu mela. Ngā le lei e fo lo ingilisi. Whaftai lona tau singa. O tō ina voi le lei o lona whatu pese. Leilo na tusi pesi, mai maa ua pēr na so oi. Tāri ia manuiela malanga.
whai nei mo i maupupu i sofa Iesu. Amen. E matautia le anga le o le atua. He mō lava ona o whafo i le vi inga i lo tatu tapa au langi. Mo le nei wanoa matungo fia mo whai ona o tula i atuai. Le nei tai au i moli mawina i le alofa whavaleo le nei tu ina i mato le whanau. O lo wingoa o Roseanne tua i alunga mea si umu Lauama pulu. O aolo na whalea le whanaunga tawa nuu tapua mia Lauama. Ta fia tautala e ua le maunga ngano. Ta fia sasa e ua le mautanga. Ta fia pese e panga ua tuita i whalanga tete. Pa, lau pule ua toa le nga whatau lima se whamatalanga. I le lava upo manitala e whamatala tua i le alofo le nei toi ina. Mai lava i lau ititi, sa ia tausi mawhanga ia te au. O le mātou mawhatanga ma le nei toi ina. E ese ma le mawhana na mātou mawhatanga talu na mātou mawhuta lawe whaniu tutuila. E ese ma le koe inga kau kua ma le whamahongi. Whai a inga lei. Ke leo fiafi mako e vili a kua ilu masio mako ka maha. Whamanmole kuri mai ka meki se i amo lau vai lao se tulou e whangailanga ma o manga. A le mau atu lau ma leu le matua le matua whanau. O au lava mana i o te la i te tuli matua i tai. Hau sai fwod matua tina. O ia o amal mawina matua tau singa i le nei te ina. Matua o atu lo i tai. Whaianga whiau, e umalo whiau le ngi ko inga, whasanga mai. Kakalo mo i mako, a leo kakalo, whamangia lava le akua i aki o kou. O mea lava ia mako keo e mako loko, le ngi ko inga. E ui lava whalong kape whainga kalo mako ka mai le ngi ko inga. E le uailanga alofa. Alang ki whai kamai a ki mako whangau. I le whai unga le kausanga lua whelua sifun malwha. Sa whapeonga o sa ungia kua i kahalau la e. Sa moa. Sa uma ngā lawa i aisi o mako ka maa langa. Koe pawaler koe ingo soifua mako o asio ka maa. Me lua whelua sifun malima. Sa mato atu e asi ia. Sa o talano atu e ate ia. O haula talo la e. Whai mele kala lingi koe inga. A woi e moi. Si o wafingi kipi le ai. Waka popole lingi koe inga ki ule umakala i sa moi la poongi vai se tulo. Koe kolu aso o le wha moe moe. Koe māua kumasi o ka mā koe asi o ia. Whai aku pā, wā mai oe, e ke mawhainga e whaakasi moe mā koe le ngi wha moe moe, wha mai. San, o pā ua vai vai lava. Lele mangawa. Ki ngā o vai se tulo. E le mawhai fwoi onga fumi. A sanga e ia oe la finge. I o whaiwa. E ke kau kuai. Ngawha mau ngawha whakameka i Samoa. Ai kau kua ngā mā oe. Lau au onga e lea kua malonga whingalo. Ma le kala muli ringi koe inga sa whemai a kia. Se o ka inga le malo e whai e le loko le kaaka.
Le la o whakalo aku. Mo o e o male mangia lo whamoe moe. Ma vai aku le aso sa whamangi e lau la e. Ai o lisi vai aso ho o mawainga le kolo. Whai mai o pahale le whai mai. Le whakale ke me ke iai. Pa, whafkai o kalasanga. Whafkai i ka ko mafukanga. Whamungianga me whakuanga mo a o lau a whinge. O lau alofa lea ua o wola ai malmanguia. Whai mai upo la kungu. Aku ia le vai makua. E longo le kingo a kua. Whamawhangwhanga lea kua i konga sio kako a inga. Malingu pele o wavau langa whai mai lava le ngei koe inga o wavau. E ui lava e ki ngā le ngei mea o le maliu malioki. E le ngā loa i lau whaiva. Lofa wha maongi a ki mako pā. Lau whai a inga lei. Ma lau kua le wha longo ki ngā. Wala ia o whamungianga ua muli mawinga e lau whangau. Pa whangau o lau whangau ngei. O kia lofa kia le mo oi pā. Ia lele mali e lau tia. Tama vau whaftai. Ia nei te mi wala au tuna i o uso. Se i whai un matu muli mauli matu siwa.
Kale school. All the time. E leile atua. Taimi uma. Ia e mua ona o whātulou le malu o le atua. Whātalofa fo i le sunga taita. Whātalofa fo i sunga whawhiangainga. Whātalofa fo i le paia mal mamalu si o tātou ainga. Le ngātai lea ia o le loa tātou nei. O whapenau na tātou mafuta i le tū lao le awa uli. Whātalofa atu. O au, o lo uinoa, kalolo, Toeaso, Lauama. O au e no na ono i le whanau ale, to ina lea. Ia se i tau whai atu se mo li maupupu. Tu sai fo i mai mafutanga tama. Ia ole mafutanga fo i mai tama, ia e lu ngala lo fo i winga to ina. O to ina so umai i lo na ainga i vavau. O le sa wā i o to ina. Te lea taimi a fue ma ua. Ma le uso, ia. Sa waila na whamatalanga sa whaya nei. E tu atu ai lunga alu atu ai molu whamalama e whapenau na oso i whafu alu le atoa. Ia awa. Wo malia e sasa au te sauwha ia. Pei o le meana o te msi a isi o tama. E se fo i le alofo le tama i le maua mafutanga. Ia na whautuanga fo i sa whapenau na whai mai ia tea. Ia. E meisi o au le wo o nofo le mato o ainga te tuila. Pau ale tala le alo tamai a te au. Tō anga e tuu i lalo me tō. Te le mana o e tō te fia ai. A leo te whai ai te minei. Fia lo loto walus. Lo tama au o te le fo i se au a onga. Molo nei tangata. Ia na whautuanga. Ti mainga le lei. A wale a te ena tono se matou a inga. Whaftai te. Ilo walofa fo ilo. Ia te a. Te lo taimi e vili mai, masi mai matou. E fia ala si o tamae e vili mai olo to lua e fia tala noa ai. Au. E le fia tala noa mai a te au. Ana e vili mai lolo to ina. Ia. Pauala utala e fai i to ina. E vifo se pepa ma se peni. Ia wailoa lea si o tamae ia utala e fai atu ai. Ia. Pauala mea si o tamae ata. Ia. Te le moli mai lo whaanga o lina ma si a whanau. Tau ina anga leile atua i lau whainga malanga maua sau no whaanga le leile lang. Ia le ngata i lea ia whawa i maa losi i uncles fo i ma aunties. Ia, e mai se le sunga al whawhiangainga ia. Malo i lumanei, ia, malo wawa, malo whalo alu. Amene.
My name is Toeaso, and I love and miss you, Grandpa. Thank you for blessing my family. And when I was little, he always used to call my name for Bible study, not on Sundays, like on Mondays or Wednesdays. And Grandpa, one more thing, please give Grandma a hug for me. And Uncle Tilo, love you, Grandpa. Pa, wa mai oi. Manga o se mea, wheingu. Wa mai oi, amana wia o a uwhawhetai. Love you, Grandpa. Super Jesus. God is good. All the time. My name is Toeaso. My grandpa's my best friend forever. He always wants me and my brothers to stay focused in school. And when he was here, he always talks about Grandma when he's sleeping. And at my old apartment, he always tells me to come and do Sunday school. Amen. E leile atua, i taimi umalava, ia loo ingoa moe, Toeaso, Lauama fia me. Ia o mamafutanga ma se o tama. O le whainga tā i o winga le ni to ina. O se to ina o i whai aso ia ia te au. Whai mai so o aso le tua ia ke au. Mea ngai inga fia ngofo ko inga ia o e whai anga whainga ia o e i oe sa o le lehi. So se mea e whai mai ngi ko inga. Le ma whainga o ku ua. E a leo si ka i loa. O kolo lo whai tua kua whai mai sau kalat ko inga lea. O ka vai ele malie loko i mea ai. Ele le whai mai ele le kukas ma ko hainga. E o ke whaftai lea tua. Ua valus fulu mai tolu tau sanga si o tamaa e ua malanga. Valus fulu tolu fo i tau sanga. O le mato maftang. Sa ia tausi ia i mato le whanau. Ia o le teimi o mato te tausi ia te ia. O au pe o au e ngā whai ana tala vai. E koe ngofo fo ia kea. Kei mi o mama ke oi kalavai e whaiang i whanmai whaiang kalavai. E kauanga ma kau fia. E se a o ngā le whaalongo ma le leo si ka i le mele whai mei fo mai. E whai mei e ke au o aolo ke mga o e fo mai e o mai whai mei a ke ia. Koe e ese fo i leo winga ngai toi ina. O se whaangalonga tā. Se oko mai sao mole mau i kukuila. I mako kupu ae. Mako mga ia usolai aiki. O a uelonga fiku le whaangaunga. A mako wolo i pese ale mako au whai pese i whaniu. Mako. O mako malilia e whasi mako a ia mako wewa ke me umai pese. Mako aku loa se tulou whawhao mako i luma o ia. Whai mai ale kala. O whea mea koi ai. Po le ale sao pese se o mako kala e sasa mako. Le si fo i me whaanganunga ka e makama. E o olo i weekend ua uma mai mako a onga. Whaakuku mako i onga luma se tulou. Whaasolo lola i o lima ko inga whailele a kangoa ko inga e makui a mako vai se tulou. Sasa mako onga wakasele mako vai. Kei mea o mako high school e whai ale mea ngai makama. Se i o ang whai mako kai kōrua. E le mga o ngai ko inga se tulou i mako furfur maka.
Pe whai fo i se langu i o mako unu. Whai mai ia. Ele ia o ai e la ua mako ia mako whaia me ia. E mako ke le manga ngā o fo i mea ngā whaia le atua mo mako. E ala i mako fufu maka. Lea e ke le i o sea o onga. O mako maua mai ni ko inga. Mai ko inga foi. Ka luanga mafuka laku ko inga i Amerika le kemi kongo le koviki. Mafuka lo mar ko inga. Ki ngā ngalo ule i loangi ka ngaka wawau le kalangoa mai ai e whamakala mai a. O ke le i loa ngisi o aiua maliliu. Ale ngei ai whamakala mai pe fia whai meanga story i a wawau. Isi kemi o whai aku. Tā. E me ke le kangoe wala au ia au soma kukua e le o loa e au kangakanga e ke kalangoa mai ai. Ai kalangoa mai a. Winga fo isio mako kama. Po o ai lava se kangaka wawau e laku i kukuila. E lema whainga ko e saunga kangaka wawau e le io o ainga ia. O winga i or koi inga e whaangalunga ka. Or kemi le wa a koe lunga waru kodu. Sa mai ai fo e whalmai. Ale mai ai fo e whalmai. Sa kalangoa mai a ke a ua maua ia le kala ua maua le whaiwhi aua wawau. O le kele i o memories a le koi inga lea menga o ke ngofo au ke kangi. O ngā le mama whakanga mani e koi inga pehia o a. E whamakala mai manga o i le ama lea o ke kolo la iuso makua. Mesi ar wharikua. Whai meri koi inga lea, whai meri koi inga ko ke o mai. O maua ia le kala o maua le whaiwhi aua wawau. E le i whai ngō fie i a mākou. Ne mea ngangau i ai lunga loko. E sau i ngei wawau, whakali le whaiwhi au. E le o whingna ngalo ngau lea tua. Ua mai ke mi lea. Pe ua kau fia ai au whai le ua kau le iloa ia whai me se kala ua kau le lalonga leo. Ua kau ngaua ngofa mākou e loa le mākou me le manga oai. E whai le fia sau i wawau. E whai fo i kai se fulu afe ale me sau whai e langa usunga. E whafkai ai lea tua ngei koi inga. O whea lava me e makeo i ai kukuila o Amerika o wawau lava. Kei mi mulimulia o makau fia ai. O i or koi inga ngei. Pe o lua whaakolung whaianga mawaenga. A o mawaenga foi, mawaenga e whai mai a ngei wawau. Whai mai a kia. Kolo ia ko auso e loke whikan ngoi ai. E le i maua se kemi o isi au uso aku wharkua mamile. Whai i aianga mawaenga, o mawaenga la vai kau wawau. Ke ngofo ma o whalongolongo i ang kalai whait wharikua. E kangi lo loko whapele tua. Le ngi ka ngaka o sa oele upu whasa moa. E lele lava, o whea lava me alu i ai. E susu e ale whamalama ma ke pamailonga ngu. Ale wa ia le kai au ngei. E ui anga whainga kāma. Ia mako le whangau le au mainga i ngei. E fast up nga sawai o ia. E wa mako au maia lava o ngā langa mawahenga e koe fio o mea wawau. Le kemi wa mai. Whai mai a kia. Ka holo le whale. Ngani e koe inga wale e se leo. Ai paul me ke la longa ma o vai a koe whai mai, wawau. Ia, whaku loa tā. O pepelo ai se tu lo whaku tā ele, ma wala o kus wholau, ai whai mai, ka oe whai, ma kau ngofo mai ai lunga. Whai mai, ka oe whai, o fialu i wawau. Ke me o mako ave e loi i le whale kausia a ke ia. Mako whaangofonga i lunga. Mako whaangofonga i lunga, mako i loa ai. Ua iere ke le suinga o ia, le koe fo i se le lei wale mawhainga e ianga ngofo sao. Mako au mai e fafo, ma le mako kau ale, koe maua e songa malosi. Ale wakunga ngā mako i fafo, mawhai mai.
Kolo wharikua. A o mākou ma mile msolo I luma lei ai, marifanga wa mile. Kolo solo I kua sau. Wa fia alu I vavau, wa fia alu I vavau. Nge koi inga whai mai ai o vavau. E o ofo I onga kua whawhinge maunga uso. O kere iloa ilo uola ifo, kere ilo penga kali, upu nge koi inga. E o ai onga uso la iki maunga kua whawhinge, kere ilo penga kali, upu ia nge koi inga. Lo usau le ngo usau ai nge whakali ia. Mako mai le whale o wa ai solo I me whealua I e pe au mai onga uso maunga kua whawhinge. Sa wale solo. Sulu longa I e malanga. Miki hafu whakau kau I longa kau au. Wa ai solo wale ai siok ka maa. Whai mai ai o longa ai ngai wawau. Langa e kale sia I wawau ngai. Lela wa mako mai au mai si mako ka maa. I le mea ngā mamo ai o iai koe fo I mai ai. E hui anga whainga ka ala. Ai whawkai lea kua. E lea o mako whelo ai. Fia e hui e le whangongo. Whawkai ai lea tua. Lea wa ingei o ia o whelo ai malonga nguu. Me ngā manga o ai. Ia e mese longa ai ngā. Lea lani kula. Ke whawkai lo ai ngā pele. E uia ngō whangai wawau kere I o le wawau. E awea ia le mali o sio kama. O sau e loko ia wawau. Ke minga mai ai whanmai whaku I. Ke manga o e ke alui wawau ia wako ai mako anganga I wawau. Sa o le lelang kala. Koe whai mai. Ai longa e mako koe. Alo lofa mai longa ainga. Pe alu. Au ke whawhai lea tua. E hui ai ngai mea uma. Au ke whawhai na vai lea tua onga. O le mako mawhakanga ma si o mako ka maa. Whawhai ngai o mako ainga. Wa ku ulawa me kama whai au ko o mai man mawinga le aso si o mako ka maa. Le mako ka kalo ia whamanguia lea tua. Kako ainga akoa. Ia e mese lava le ngu pele. Le ngu e pele longa loko. O le amako uo. E le ngalo vavau. E le ngalo le mea lo mamo o ai longa loko. E koe sawi ai. Le kio fo ia mako whai a koe awen mako ki ngai longa ainga e whai mai le ai. Kangu ngai longa ainga i sea. E pele vavau ia ke ia. Lea lang I kula ia whamangia lea tua. Anga leilea tua I kula. Whamanguia ke le lea tua e mese. Whamanguia I au onga lea tua. Da. Lea le galo oe. Mamoli mea lofa o kalo. Ma teacher mo oe. Misia oe kako mawhkanga. E mese lava ke me whai e o karawai. Pei oe o le si fō mai fo inga leia ke a. Pei oe pule fō mai. Ai whawkai kele te hei lawa lofa o whea lava me o ke alu I ai malau whanga o kau muli lava. I kau muli lava. Sa e mai o mai. Sa e le alu e se mau. E o ke lo whakele mo oe. E le ngalo oe. E le ngalo lau leo. Lau oke. O lau whaukua ia mako lau whanga. A lau whakele mo oe da. Ia kawhi mala o lau whainga malanga mawasa ngō whanga mau le langi. Sofa Yesu. Amen.
first fruits of those who have died. For since death came through a human being, the resurrection of the dead has also come through a human being. For as all died in Adam, so all will be made alive in Christ. O morto dito da sumali, o luas umatan, oleh luas umat. Kalau dia nanti umat, yang yang dua yang Ia whaafitai mole avanoa. Te lo fo vela fala ia whamalolun sa isi o tātou rainga. Whaafitai le lofo le tua, i lona fi le mua lo tātou mapu iai. Ia, kere lopo o le, foi le lava pesa mol maula, i lo ta mama, peko ki o mai foi o tau. Ia, le lau whai lau mol maulu, ta ma sao, so whai le tā, ia o lo ngoa o pale, ia o leo te nofo i nei Samoa. Ia foi nei, alon vai asa de o mafofau le, se mol mau le i toina, ia Taito, ele iei foi se maftanga. Ia, o nofo nei ale i le inuma imo mafofau, o mon toina lo le te mintu a atu lava i a toina i Amerika. Ne wats toina na atu nofo i a tea. O lo tamala, ia lo tamai pele i a te ia o nuso mo tu whawhini. Mai se lava ia nei o nuso. Ia ina ua whailat fufanga la a foi le la fasolatu la tu i Amerika, o fia lava se o tama. Ia foi no sana me fia fatali le taunu atu no nusu. Ia ona taunu atu leo Taito na no fole ia tea. O mātou la mon matu maftanga mon matu ainga. Ia o uso mo tu whawhine masana ia foi ne mawhana ia matu maftanga. Ia ina ua latu la ia stoina. Ia na il matu manatu foi le la sangisangi e mafuta mo tama ia e no folava la ia te atol vai aso wa mata no foi le wa oficilingia o la mele tupu e se ala ina le fia ia no fai ale ia no fatu vai anko el melo fita no ia o foi e dr saolava ia foi nei na te vai matu maftanga nei e se ala ina ia foi nei na ele fia ia foi nei mafute se tama o la tala le tau e ta
E a foi nei o le lo ai le ese foi o tatou mafofau ma tatou laiti ma manatu tangata matua. O le vai a Taito e lo tama. Pe foi le folinga mai ono ia lewa a foi ni sa o matua ai pe fa pena pe fa mai lo natu pe po e ai le winga fam talanga o lo nava. Lo nava i no so foi le folinga mai le ese la fenga inga fa pena. E foi nei e fau lo fa longo a wo no fo mo mafofau ta ua ia ta. Ese lava wala le lofa. Ese la wala le lofa fa sino tatu o lofa tangata. E foi nei ia telefilan le sono fat faftai awa o tau sa wa le foi la madia lo loto a. Ai o le meu te loto ina il ma maftanga. O le lofa to ina lan fa na o to nei le a fa na o to ina ese le lofa o le foi nei le o to mai atu to. Elo kemi e foi nges mai kebia ia filimat ka malo sa mo a no to lua fa dia rais kemi kon foi fa ka foi le a ia te mila na la umatilo no mo atu te mila ia o tan foi le fa ata pa to te montuina la te mina fa me telefon mai ne ia si o to ia fa afta ile lo fo le tu le wa ia foi ndio la mo mauna ta wa ia ta a was fa peni te lo te mi telu ai I maliu o te no fa mo mafofo polan mafofo tangata ia fa penei o aula o lo manatu ia te leo la le sona ai se le sona ta o te una o I tatu ia fa penei ai se tangata te lofa ia fai lo te mine lai te ola fai loa ba le sa nga sa tangata tangi nunga ia ele ia sang nga luanga po sa te winga la fam talanga tatu le tatu te fiola ia a foi nei ia fa tino tatu lo foi tatu ainga tatu matua to lua ma fanau ma tulanga fa pena ia le mate wala ma se utama ia lo tama a foi nei ma fana ia ma maftanga lo tama lan tal foi na ta awange ile lo fisa mul mag ia fa to ke polita le la wole ai lai te loi Taito te loi emotional uso o lo Taito le lo fo lo tama ia te ia ma mai la to uma ia ona fa tu lo pes fa me la wa o pesele fa mai ele e foi nei o lesita o talo o talo e foi nei o talo me fai ona no el ma fan le tangata o el file mu fata wino le o le talo ia la ta mar ka pes fa mo le pesa o ka soundtrack na ia se me ngala wai ia titi lu na fa mo le some water, baby. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart is breaking too, remember someone is praying for you. Have the clouds round together in the midst of the storm? Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day. Peace be still is already on the way. Tatalo setasi moe. Tatalo setasi moe.
whai te talo, ma whaanoa no lo toi, o lo o te talo, se tasi moi. Ea eu se au pongisa, I o au tafa, ma whila fo ina oe, I pe au o le vasa, mana tua o lo te talo, se tasi moi, ua wheta lai mai, ia fifi le mu. Te talo se tasi mo oe. Te talo se tasi mo oe. Pe a whai e te talo ma whanoa no lo tai. O lo te talo se tasi moe. Remember someone is praying for you. Birthday. Ia tia ia le fefe, so ia le fa vai vai, ua sila fia lotangi, ele alo fama. Ia whaita lia le pule, ia na mea e wha. E mafua i sau pese, e pese wha. Whaatalo whaatu I le taitai o le sauninga nei, e sungai whawhia ngainga, ia e maise fo'i, lo lātou au waa. Whaatalo whaatu fo'i le pa ia ma le mamalu o mawhai o nā o fia le nei tūla. O le sauninga whale a inga si o mātou tamā. Ia mo le sila fia, o I mātou nei o tau sala po tamaitai. Ia la lelei o vavau. Teine pito I silia ia na au lelei. O teine o le ainga nei. Amen. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe. Awa le fete pa te pai. Awa wa uolo watua. O te wha amalusia oe. Ia o le nā.
O a mea tātou te vai ai, o mea tātou te whanonoa ai. Ai soifua le atua. O ia e whaamawhanawhana mo I tātou. E whaatasi mo I tātou. Lea wa tātou pēnei ai. A mole sila fia, e ao lava ina motu le paa ua sila fia. O a ule nei e taita I atua teine au le leo le pusi. O lo o ingoa, o lo I mata. O lo o ingoa fo ina whai e leo solo utina. O le lo ansi lea e swafa ia moe. Ia o le ingoa le na whai e moe. O lo I mata o le alofa. Ia ai se se fia mala matili atu. Ia na saule whapatau ia utu ai ole. Ai o lo utina o solo itua. Solo itua e lona lua o le whanau. Atu ai matau ili ma Lauama. Ai atu ufo ilai grandkids sa lo matua ma le toi inana. E lona 5 lo I mata o le alofa. Ai muli mai le sivae ngalea. Na pito mai le o le whawhianga I ngala le o pira. Ia, o la uia moli mau I le tuangane nei o le mātou tina. E tutusa o mātuangane o le mātou tina, o lo tina, tautala o lo tina. E tutusa o malava. O ni tuangane anga malu. O ni tuangane tamali. O ni tuangane foi. E ese le fai tua whaafine o nei to ina. E whai lau tala, whaamaunia. E fia, poa whalave lave o tuana I atua e mātou o mai. Na mātou o mai lea, e le pe ona tā ua le moli maua se hisi o le whanau. E le taitai alu atu le toi ina ne e nofo I talane. I le whale le no nofo I tua whaafine. A whai fo I la, le stas fo I aso na mātou malanga mai e fo I fuafuanga whale ainga. Na malanga mai, na fio mai le a fio ngali sao. Sao whai le tā, malu whale tua. Ia male nofo a alo. E na o sao lava ma le whanau, ai mai so tua whaafine, e I le whale lea. A o Taito Toeaso, pe ona tā ua se sul whanau, tā milo solo anei. E lea taitai o mai, ona whaapea lo ta mawhauwhau. E se au winga o nei tama, nei toa e ina, e se le whai tua whaafine. O te le loa fwoi pe tali toa ina nei, e toa e ina o lea. I se me whai atu ai, fwoi lea pe hita atu ai, se tua whaafine. Ai mai se ale e usolo le matau tina, o moe. Awa o moe, e tutu sa le matua ma le laititi. Nas whai ai ale o le otea a moe. E le ai langona ni leo. Mai se ale toa e ina fwoi le nei. E le ilava sa o mafutanga le toa e ina nei. Ona o hawa ia. Ia sa ola I le ai ngolo utama. A le mea moni am whamaon. O a una whanau I vavau. O la o putele te vavau. Vatu le malu pa I o le atua. Ai na o wola le ai ngolo utama I mota. Le alawa o fia te ine te auna. Ia pe o le taun fo ia. Ai o le mea le na. A usaula pe mate o mai asi matu o la utina. Pe mate o mai fo ini mea fo I whalave lave. O inala o te o tau whiloa I. O te tali tonu fo ilo toi ina nei. E anga maalia iai o na winga fo ina e le tau tala. Ai ai whale tai me whai mai anga jokes fo inga ai. E kali e aka ngaka. Ia ke le lo fo ko inga le apu ai si jokes e whai aka. Ngai ko ke sila fia o ko vavau. Ai o la umoli maule nga. O se tamai whai tua whawhine. E whai whanau pe ona moli maule whanau, e saua. Ia o le nā saua I tua le alofa. O le alofa lea, ina ia umatu ia, umatu la ua umatua. Ai muli ta ile na whanau, I au ala na la saunia. O te whawhatai fo ia te auto le whanau, lo tau tausi matua. Lea a lea watua mai la tau tausi. O ole soifuanga o le tamane, alus fulu mo tupu. O mātou mātua, ele ia ulia tau sanga lea. Ai, ia, lai sila fia lea tua, fia ngai fo i o lātou ma mai nā laina ma veo. Ai, whaafitai a te auto uso matua ngane, whanau Taito Toeaso masia. A o alofa aia, o mātou nei, o whanau a uso matua whaafine. Ia,
E moni le alo fai ate o tau peo na mātou malanga mai. Sa le iai se maa fau e o mai pei fo ona tala no atu. Ia ai paula. E le lei ale atu ai taimi uma. Ai, anko, ia lo mo moli tele mai alo faaga si o tō lua. Lo moli mai alo faaga o na ila waki, tu i vaiti, ia masi o whana malava, New Zealand ma Australia. Manu e tele lau malanga anko. Ai, ole a whai atu le moli mau. Ole moli mau lea le mātou anti o tu uloa, lo longa. O le ana sauasi ana o matua le fai. Ai ia ai. Kenyo se pusi palai. Whaatalo whaatu i le mamalu mo le paia o le ainga le tua le nei tai au ai mai silva senga o whawhianga inga. Tato mafuta i le nei tai au e mua na si le vi inga ma le whawhitai le atua o ia e o le vi inga e whawavau lava. O lo ingoa o lau tu mua tuala o au o le ulu matua o le tua whawhine la ititi o le tamai a Taito o le ingoa lo tina o tu uloa tau ili lolonga. O le so whatoa o vai tino ai. Ma o wheloa i ai. I le tuangane o lo tina. E lei o mawhai o na whaatasi mai lo tina ono oni mai o le tino. Ai ua vea o au masui e tau moli atu. Ana toi upu molona tuangane. O le au whaitawina lana moli mau na tuusia. Whaatalo whaatu i le alofa. I le awhia o poto mai, o le moli mawina, o le toi taimi, o le tama, po le tuangane, i a Taito, Toeaso, tau ili, Lauama. O le tuangane i a Taito, o le lona lima, o le whanau, e toa iwa, a o mātua, o a ua tūloa, o le wii, o le ainga. O le mea o te manatua i pēsi o tuangane i le mātou ainga. O ia o se tuangane e alofa, e tau sa fia o na winga, i to tonu o le mātou ainga. O ia foi, masi ona whaletua. Sa tele o taimi e nofo le mātou ainga i vavau. E tau si i o mātou mātua, o se tuangane e pele i a te ia o na tua whawhine ma ona uso. Mai se lava au le wii o le whanaunga. A o soifua mato matua. Mate o mai pia whai o le vai aso ia onga mga luenga. E asi mai lātou. Ona e whai ngaluenga o mama ua malamatau a inga, o sa'u wa alolonga i a pia. Matataunu o mai, wa vea la atu, sana swawai, se umu, ma se swaia. O le tuangane, o le sami, to e whai whato anga, e le ma whai ona whale tonu se mea ai, e whaatali atuai i ma ua ma le whanau. O le mea sili o te whiwhia tele ai, ua alusi o tuangane, ua ia tali ina le whaolatanga le tua. Ua bea Yesu Keriso ma ona alii ma ona whaola. O lau whaamalosi fo i le nei le tatou ainga, ia tatou sauni ma tā pena. Talia le whaolatanga Yesu Keriso, i lo whina ngalo ma lo loto, ua lata lo na toe fio mai.
A e fia toi wheloa I le tuangane po le tamai a Taito. Ia talia nei Yesu e vea mauli I mau whaola. Salama I luas fulatolu whai upe wha. E ui lava ina o savali le vanu o le ato le oti. O te le fefe lava I se mea leanga. A wā o e tata whaatasi māu. O laula au malo to'o e wha mawhana whana I nā I au. Mo e ia ma e malo lo si o tuangane pele. Ta whailoa I le nata e au fau. Absent from the body, but present with the Lord. See you on that glorious morning, my dear brother. Alofa anga ele uma. Patulua. Masau. Malefana. Ele swafa Yesu. Amen. Ala o ingoa, o loi whawhonga, na mula ulu, la waki tuala. Wa o te tau mai Australia, ele I ku e whaisa o moli mau. Ai peita I ane, wa kua ko alo uso makua lea ka uanga o I. Ai le ka ua, e sa ofo ele le ka ua wa, wai ese me make o mai ai. O ia sa mai New Zealand, wa o sa mai Australia. Ia, se whaisa moli mau le tamaa. Ele kele se moli mau ai ele tele fo se mafutanga ma le tamaya Taito ai vai kai minga ma mai ai male uso ile maliwo lona falitua ia male taimi o lona safa ina ma mai e se le loto alo falito ina e ona uso mo na tua fa fini ai no se la tu fana Kei minga ma fo iai. Sa fai mai langa kala ya maua. Pe ave se ma mea I sa se ma umui se ma oso o faku li ai. Ma kele ma nga oi ave nga mea. Ai ku mo siva inga le mulia. Ia nga ma o ala ia le ele. Ai o se sa iai fai vai kei minga malanga kwa ia Taito I New Zealand. Ale taimina wa fata otolia se o tina o solo ituai. I mai o le tino. Ia na awai atuai fo ile o Taito ina ua a mia ile atua se o mato tina. Malfartua le a solo itua. O le simea fo ile a inga lea. Ona o ingoa. O solo itua. Ma solo iluma. Ia mama ua fo ia o loi mata ma loi fofonga o ingoa ale lo matua le o tuai fa ingoa ai mato ia la umoli mau pupu le fa tai lava o vanoa la vai le au mau ia sa no fo ima ma fa o le ia tuangane e fia moni mau fo io ma tau fo ia vaenga ia e petai ane ia no le o mai ia tau salao la le leo vavau ia le ala la tuilunga ne ia le fo mau atu ai ma le avanoa ia pe o au le sila fia fo ia o au le tama solo iluma o le lona tolu le al fana wa atu ai ma tau ili Lauama ia o mātou fo ile mātou te mafuta lava I nei vavau, so tātou aingai vavau. Ele ili levana ma wase mafutanga au ma anko, Taito. Ia ina ua o matua ma whai ainga, ia ma nofo ile ainga si o tina. Ia o taimile wa ma wai mafutanga ma toi ina nei. Taime whai malanga mai ei tutuila ma mātou mafuta. Sa o mai tauina fo ia winga toi ina nei il matau mafutanga. E esele na nau mai lona loto I nei vau le ainga I vau. Ai mai sel matau tina le eno fo nofo atu le matau ainga. Pei fo iona mau e mol mau whana sa o le lei o le tala le toi ina. Ono na winga fo I lea.
a malanga mai. O a usa o nofo i le ainga lo tama. Ia, e whai a mako, kofu a mako ma fi fa moli. E se a o malau whanau, e se ia kopo malana whanau, e se foi Toeaso malana whanau. E le ma whaina sau toi ina lea e mai na o se mea mole au vaenga i nofo lātou. E tau foi ana whaatele atu maa u lea nofo i. Ia a o foi vai taimi o aso sao tina, aso sao tama, lo tamaiti. E te ia le wala au atu o lo tina, mai ia o mai, o lea ngā, mai kako kupe i koe inga e whai kako aso sao ki ngā, ia leo mau mai ko mea alofa. Ia, o ina, mai tau ina i foi e au ia lea ngā wartoi ina. Ia mātou ne nofo atu le a inga e me susu matu tina. Ia o te talo fo ia ave a e fo ia, umartoi ina ai wha awau solo i tuama, solo i luma nā, me masa ina whai toi ina iai mātou. Ia, mamole atu fo ilo wanganga whawhitai tele lava. Ina ia o usa fo i mai Amerika Samoa, ma Amerika, whāna wa Taito ma Toeaso e mai se fo i o, ma New Zealand, e mai se fo i o whāna wa a usa sio tina mai New Zealand, Australia. Ia, e mai se fo e tuangane o sio tina i Amerika, a fionga ia sao whai le tā, o lo Samoa nei pale ma siona whale tua. Ia, e mai se fo i mātou nei o i Samoa nei, Anti Makangi ma Anko Fiso. Ia, e momole tuala o ngang whawhitai tele. Ona o loutou a fio mai, tala mai a au, sangi fia mai. Ia, tātou toi mafuta. O lau ia nā tala i whai o a inga ma tau songa. O ka so fia le nei mawhitanga mo mātou maua. Talu ai, e ngā tala mātou fia i loa inga i la so mātou la iti. Ma isi vaenga i a peitai. O le nei wha moe, o ka se matanga o fie, o ka se o whawhitai le atua. O na ua maua nei awanua mako ke mo moe whaakasi, whai kala whaakasi, wa le e se o ia pia. Awa mātou whaatasi umai nei so mātou ainga. Ma mātou mafuta, ma whai mātou tala fia o mātou o le whanau atuai, mātou ili. O le nganga le ia te au. Ia mo mole toile o loto whawhitai tele i mea malava. Ia anko, a whai whio le asau sila mai. I le tātou mawhitanga sa ia, i le awha se lape. So le inuma malana whanau, ia. Whamangalo i mātou, na so mātou se ia. Na o le atua na te whamangalo. I o mātou vai, ma o mātou whale tonu. A o le nei aso ia, mātou tatalo ia. Ia alu ma le manuia, moe ia oi ia au file mo le ali whaola. Ia se ia au lia le nata ia au fou, i le anganga mal whaala lava whawhitai. O te moa e whaatalo whaatui sui sunga i whaafea ngainga o lātou whale tua. Ia tainani fo ili pa ia lasi o se o tātou a whio anga nei vavau. Ia ai mai se nei o tātou a inga, aunties and uncles. Ia o loo ingoa, o tua ia lunga, te mita, ane sulus, se mau. O hau ole tama moe e nona whā o le whanaunga i ia Uncle Taito lea. Tasi iwa, fitu tolu, na mātou o mai e mo mātua i nei, wawau nei si o tat mātou a ingai lo ungan pawhi ai. Te lo taimi o te whawhisilingi ai si o tina. O le anu ua mako koe o mai e fuai i lona a ingai wawau nei. Ai mako le ngofo pe New Zealand o ngā luka ai ai le tamau a inga ma le leo o mea i New Zealand. Ai ua o nofo ma o mawhauwhau. I le ke leo le mea na whai le au ngā o le mea na matau o mai ai. Mana ia o mātua i a mātua ngane. Le whanga wala o ki ngā mako mai i ne. Mātua mai mātou māwhutai ma anko Toeaso. O i fo ingo wa ai ai. I le mawhutanga le a anko mala o tina sa o le leia o mama.
e alu o kala o le oke o lo makua le ai ma se tala e mawhai ona tali atu ai le toi ina sa o ai ai le whai tua fine o ako lea mo na tua whahafine ia e mese se o tirara mātou mafuta ia vai taimi ia i fo ile taimi ina ua split pe tala ile mafutanga na ia o mātua ia sa mātou nano fo ai o stoi ina lea ma atasia ia o la ua lea na wa ai ai mātou na whai ala utala ana po i le whanau stoi ina ina o mātou ma o whaasoa ai i lo o misia o le toi ina ma o whaasoa ai i lo o whaamemelo o le toi ina ona o ke fio safe fo ingale si o tamaha waso se mea fo ingale e kupu pei o ke fia o ke sau e ka o le koi inga ai ei fo i mea e ole a vaenga lai fai lako peu ia o ke sau le a ka o le koi inga pe o ke sau fai tatala le koi inga ai o le alofa lea sa o maua il mafukanga lea si o tina ma se toi ina o te mana tua ia le taimi sa sue ise si awar toi ina o le fai valava sa tango lima i se toi ina i le vaenga o i mātou ma le tau singa o silo matua ma se toi ina tau ili ia mātou wōloa e sue sesi e fo inga le ko olua masko inga e lama ia ele i maua sesi o mātou lai ko awha le nga mako wō masko inga ave a mako ianga pua ku ule pa ile small island fo ile le kongo le papale o nga kong o le molua ila lo sko inga ki mai longa moli molu ki mai longa moli se ia i ulava inga ua so o le leile kuia ko inga ile langa fangata ko a mako o mai e o i e ko koa ia lea lofa lea i lo talotso fa taita inga le lei e le ngaka le mafukanga le vao nga ia malon tufine a o lea lofa fo i fa na o na tua fa fine ma ona uso ia e momoli atuai alo faanga si o mātou ta mai ala le sulu ia whaaftai tele anko mo mea umawa e whaia ia whaaftai fo i le awanoa ia le li i mea uma whaaftai tā vitsa solo i tua ia so e lau ma e pati luma whaaftai moe ia fitu ma matani tā wānuu ia ma kalolo whaaftai tele lava ia le suafa Iesu amen ia o le ato e a matatu fo ile si mea o ngalo la o mol mau o le mea pito i sili no tā ua o lo uiloa i toi ina lea ma tuangane uma o lo tina o ingoa e wha ingoa ai la tau whanau ngoa o tua whawhini a tu ule whanau wa sau wha ile tāma mile o ingoa umola tua whawhini on tua whawhini o ia sau e o fo ia tau ili whapena lava o ina tātou te ilo ai le pele nei tuangane lea o la tua whawhini ia ai la wha uma aku sia mako wamio ila mako pese mo ngā sa mo lia i talo sana Tano no fo fata sile nei o langa aole nei uava lauina oe
tangi. Ala tua ainga lo potali. Ua malawi na ne oe ele tupu i le langi. O lau penina, o e lau pele tasi. Manuia te lau malanga anko, e olo whaanga lava o teine o le pusi au le lei, whanau au tua whawhine mo oe le mawai. Whaaso i fua whawhai. Via tu ia o tau le li. A wā e le o ia. A wā e whao wau lawa lo. A le alofa tau muli leo le tua. Ua ia te ite ina mai lo tau sai fua. Hola. Ua whai e tatou whata mina. Oi. E o le aso nei. E le o se aso. Whano no, bi o na sau noa, te no kuna. O le aso fia o te maa. Ia posi au ua foi. Ia e mumolava, ia o na. O whalofa whatalo whaan. I lau siunga tai o te sau ninga. Whatalo whatu foi, nupo whapea inga si tatu. Whaka nei. Ia le pia la wale fia la salvalas. Ia la tai tawanga e sia. Au tu whai de di moho whaliporo. Ia e whatalo whatu foi le loloa. Tatu e kalesia, e ngata foi lea. Ia o paolo maununga. Marwai sa whai le tā, sa whai le tā. Ia wa foi le whamu ni yasu. Ia e. Munga lava nau paftai foi. I te ainga. Ia ona o le awa noa maua. Me moni lava. Leisa ua manoa, ai taru ai, ia ono o mama futanga ma. Na fionga ia Taito, ia o le sunga po ia Toeaso. Ia mai atonu, sila fia uma tatou nua. O le mama futanga mo leu solei, teira foi le mafutanga a ia kopo po yona tana le ta o tuspa ia. Pe tusa malma o faisi na leva for loa aso malma le ala foi le na eu lava ina le ato to malos a esa tau sa i lava se va no onna o le aso fia sio pe ona ma u al tele mun ma foi al fana la foi le a ma tu sai mal ma ftanga male sia u fa pel o le tangata talinia tele ona nga ba tele ona talini pe ona ya o le talini da ba na o en bon no ta u o non ma tanga male o talingi le o le sami o le fagot le ma ua pia sa tau sia ia lo mo fa na tu lo ma ta o te ioi mo ta tonu e ngata foi lea o stangata fina le vinga o le tala a manao Toeaso se vatu le swafa Taito se me fai le me fai lava no le tau e tau tala la mo fatina
I tonu le tonu whainganu wa me moni ia lo pe matua le mafutanga ma ma Toeaso i ona alo tulo maru le tua. O le tangata mua le anau hawa tau sāwari ia o Toeaso. Lea koe e se ma tua whawhine pio le tua ia matangi sa matua o whātas. Ia tele au vai nunga le nganu ia pe ia o te saua u ia o talno iai pe o ia sa so son ia te au tu blanga le ia vai taimina e le o aru te foi ma lola to ia o nganu ma ai pe ia o nan tau i ia o na vai tau ai ngat foi le o tu blanga ia o ton wole ngal ngale tua sanga tau tua au fai pese nai foi le vai taimi na matou vai tai pese ai ma pio o ia sa mata tai pese ma le sunga Samuel na foi taimi o tale man tuaina o ituna ele fangalo ta ya tia ma mafutanga ma siuso nei alwa ma mafutanga ma siuso e vai taimi na ora New Zealand ia ai mo foi la no a bit fa i New Zealand ia sa pa pe ha ia sa o wan wa ta po ya mat fa na ma fa ya lo ole sius ia o tu sa ia ele mo tu sia ma fa ngabo o nei no fa manuina o ia I nār foi New Zealand I tuat ai pe la bain fa mani winga tu tuila ia sa mau foi tu tuila I e la taimi no warwai I fa la lave I tu tuila e fa ngano ta vingorne si us ona ele u bot fa la lave no warwai ai o te o tu ta vale sa tau ia na tu wale al meno wala tu ia ai mau ma mo moe le lei lon mau tai fa niu pe le ngalo ia tau ia wingo si uso pe o tu na fa ngalo tai alwai pa manuina ia Amerika ia alu si vai taimi to sa o le si vai nga e fa ngalon tai ma maftang no taimi la ia tau no mai ai to ina nei to no le ai mo li mau fa na na tu war ta vale si watu man le tu mitia ya sa ma le taimi ai to ai tau no mai to ina ya o ina ya mata mai mata le ma tau vai stoi no fai tala watu wale that is fiu foi tal fisiri that is fiu ia ele vai taimi la tamai nei ia le fiu mai la fiu ngal fatua ia so tua ma mile au titi la tua wa na singa sia us ia o mai ma to hape na no fai mato te mo moi mai no fale mo le fale la no mau ta la yo ia ma tu ma mal fa tua ma ia ma te la mo moi le fa tua ma mile ma ala fa le nei mo ta no ta te ia se te wa ko mo te fa tua no fa te tala vingo to ina ai tala no mai la ia o babau be bo a me o tupu I babau mo o na mo mai ai mai ai fa no na wa to ina ai si ona nu na ora ai mo soi fuai ya le la wa tu ne malu ya le wa tai fo fa na ma le ai nga o na wa tadi di mana
te mau asau whalonga fo iai. Pia sa moto ina o soifua. Mai ia i wapau. Ia he pata ia i tala o nalo. Ha whenga mai o le taunga tā ma mau. Ia papatai ialo o le hewa. Tali ale ngalo le to ina. Ia Toeaso. Ia. E whamaluluat. Pai po e la sau sila masa tanga i tama tanga. La e boa e so fale tun. Ia mia mau ai. Ne yaso. Toeaso. Taito. Ia. Man mia lo malanga. Ta filoi na wabe no wala ko ni laso. Pa pea ua wangu usila e walu i kūlaolo. A le ua e pau lava o le kaimi o le kua mea uma. A tātou whonga le se tusi mai le whionga pa ia le tua. I'm going to be reading from Proverbs. I'm going to read it first in Samoan and then repeat it in English. Wata oso e tolu whai pua lima, se io le valu, e whapea. Ia e whaatua i le li, mo long loto a toa. Ai aua e te whaalongo o lango i lou lava ta mai. Ia e manatua o ia, i o wala uma, ona whaatonu ai lea e ia lava tātou wala. Au e te whaafia poto, ia e matau i le li, i alo ese i le leanga. E whai lea ma mea e malusi ai lopu te, ma mea e suwai o iwi. Proverbs 3 verse 5 to verse 8. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek his will in all you do, and he will show you which path to take. Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Then you will have healing from your body and strength for your bones. Ia whamanuia mai le tua, le whionga pa ia le tua. Ono le taimi ua uti mai leo vela whala, a le umai se fia whai o nei manatu
o se moli mau pupu, ona o tā ua o le mawhtanga ma nei to ina. Ia whai tau tu le tusi le whapea mai, aua e te fia poto, ai e matau le li, e alu ese ai i le reanga. O winga ngere i to ina nei i ma mawhtanga, le ua matu le moli mau e to ina ia malo tau. Te mantua le vala lata lo mawhtanga. A fo i to ina te mina i lele e sei tala nui silo, to ina le lena mawa awa tiawe. Tine ie, fo e au iei. O winga nei o to ina nei. Ai pitu sili whata ua i a te au, te mātaroanga ma nei to ina, e whapea mai. He had powerful words. He had a lot of wisdom. And I think a lot of us tend to forget that a lot of our parents have a lot of wisdom that we still need to circulate. When they talk about the work of your father, I think we still have to work with that. If I tell you to it's a lot to do what I do about the fear you know. Poi io sono dicendo, e tassi alla fastidio, that's the most important message. A lot of you are standing up here, and you can hear what you're saying. But it's leading your tour. Taking one up. But it's got to be the same in here, it's got to be the same out here. It's got to be the tell I want to show you. Or if it's a single class, you will not pass. But it's not a like why you want to do it. We don't have to do it. I'm going to know how to do it. But then I just go down and go up. Trying to do that action. Like some other stuff, you do that, you don't know it. But that's my encouragement. I don't want to do it. But then I just say, okay, the morning when I work for it. If you want to eat and release, make that out. Or we'll try to get you. If you don't have that for you, we'll take that for you. Tell you that. But we're going to be secure on the trophies.
Le tua lealo, le tua tenacia. Amen. E fai foi le mea, malu si ai do, ma mea si mai e mi. E fai foi le mea, malu si ai do, ma mea si mai e mi. Oe, no fruta ma e no fumar ama. E tauna e si ia me. Le mea e su ai o bibi a maro si ai lo puti. Awa e tauna si ia lo puti. E mai ante ai leo. E su ai o bibi a maro si ai lo puti. Ai mese le sukta ka mahala, lata whantanaka, ma le vāwhi sukta i ai leo. E ui le lai titi o le pute, ma le whātau waka le tino le kanaka. E mai kea i ate ai leo. E malolo ai o wiwi, ma ti a ai o pute. Le pute, le fa au kanaka turo. Le fa ka auto, au koe tolu, mai koe walu whewei, le pute e mama. E mama. E eno na sā e pa ia. Pa māwhi e pa ia roi. Le fa na whanau e roi. Le fa mai māhosi ai roi. Nā amata leo le, koe koe wanu. Nā koe tōku o tusi o whātau, ia e matau i lea tua, te tau mōna su me whātau. Ia. Matau i lea tua. Whānau nako i lea tua. Ia oe ni e anu iste o lea tua. Maona ana a me tōku. Ma ia mana tua. Ele é estático, está forte, ele pode ter troco. Ele é estático, porto. Ele pula e a fuma e a joga. O mele está bueno na ena, esse o mele ele está bueno na ena, esse mas mata está o porto de tudo. Eu digo tá. O le pute la kiki mo le tuo. Nā tango i fo le pute a. E mai tea leo. Māfu ai o ki noi ai uiti. Pa māosi ai o pute la kai ai sōsa mea. E leo, kautana ni ai i e tustu singa la koto. E la kiki po le whakatau waha. Lea i tūtino o tanaka. Ai lea lo awa mai lapa lea whaitau tāu o tuspai. O le whakatau waha i o tātou tanaka. Ma o tātou sio waha. E ngā rue ai lea tua. O whakatu te reina ai lona malasa. Ma lona matau ki o teo. Tusa malora fina aro pa ia pai kontas. Ina o saini mo se upa le atua e whakatau i wino i tātou tu mātele e a whio mātake Toeaso tau i emi lawa. Lea. O le pute o se tamā e whakango lango i le atua
Whaatua i le atua, alofa i le atua, o le tanata o le atua, le ke a tono whaawina o le whaotama le atua. Nā le te uni. Te sa minga whae ai. Āre, o mori mawinga le loi fōma pa umu le loi makamalini. Mori mamu le loko o muki mo moe Aisha. O mo manu. Le maka io le ofo. O se ka mai ma mafora se. O winga ngā o te ngaka e. E mai e le uane mato se sua i mai. Ma le ola e. Na mamanga i le uana i whai. Na mamanga i le ki lea e puke. Dai meise o Jesu ke viso o ta riki whara. Lea. O vana la mai ai o no tai. Lea kona. Le i no whama. Uru whamai. I fio o roa. Umar whate reina. Aku whapena kunga no wāro. Whama wāro. Io la Taito. Mai o tuea te sia. Aina te rene ka i sia pere i o roto. O tātou. Paria Taito mani o eri. Io la whama. A Taito. O mani e soa o maro tā. A stai o maro. Lauama. E tia unu. Taito Toeaso. Lawa. O maro ki mani. I lo roto. Lauama. Tā whinala te kama. Ana le mete. O no suafo Jesu. Amen. Lea. Tātou pai. Nei sa vida. Tātou whanau. Ame nei asa kuri te atu. Whakaitiri. Mai aku ana i o te ngana sāme. I o tātou. I o tātou sāme. E meise o tātou mai. Mō whāra whanau. Whakatau. Tātou kuskusi tātou. Mō i atu. A wāra o kaini koe sāme. Ua maa. E tātou kamate. O wāra. E tātou. Mo mai o file puto mātou. E tua se filiese. E tua mamana i te uma. Mamaru ai. E au mamatu te mananua. O fiu mai e. O e rea tua te male atu ma le nāpa. I a mātou ka pesa. Ma le noto whaka. Mo nā si este rapa o file. O e o e tumana i a mai. E toi ates. I a whaka e fo. Nā mātou whamo kuita o tia. O no. O no lau. Lofa tu no. O mātou tau e. Via. O swapa Jesu. O mātou kore. O mātou whanau. Amen. Mga ko leo. Maayaw mawhaleo. Gusto ale ang kaya ang pagmumuliyas o sunod pagkanay. O pagkumakoy. Leo kia. Lepan man kakwanye. Ikang kagtala. Panaw mesin mariray. Hindi matosapia. Ngayon ko leo binalo ko sa maya tayo. Kailangan matumanak sa lipahay mo. Ya kalau fato o fa o hace do dia o do suma pa pemana a mese o dia dai era no veo pa jawa mo ni foi de hana patai ya ma alfa para bato do rio sabe rio para sinani mese tato ya mai tama avo faria uma tapere ya para isso amados antigo yang ada Toeaso yang bermanfaat dengan awal lalu
sungai, kenainya, kebaikan dari sungai, kenai, ya, memuliakan setiap kemampuan. Yang berarti kita musuh percaya terus sungai, kenainya, percaya pena, percaya bertahu bagaimana dunia. Yang ini juga namanya senang tua, kopi, mampu cantik, koma, memang menolak ini. Lihat, ya, kalau semua ini, kita bisa bilang, kalau semua yang hebat, ya, sering baca balik, kalau saya kata dia dulu tua, kalau semua macam, ya, sering baca balik, mulia tu, kalau saya lalu orang ini bertua. Semua patuhi juga dulu ada keinginan ada usaha buat ya semua pakaiannya paling ya ya sering bagaimana pasti dia ya anda memajukan penulis dan usul ya tahu awal dia mau pakai nama kali maka saya satu temukan ya maka yang mencari betul-betul Toeaso yang ada selama yang betul-betul terkenal bahwa waktu dalam diri Yo